Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak kik leuleu ngei le maw. Tuni in ah i video gen suk dingin ah bang hi ding hiam cih leh, Pi-Paul a kici i testimony genna nak thupi lua, Topa hoihna le Pasian i nasepna a kilatna maw, nak thupi lua hi. In ah gawngsin deuh dingin ah bang gen nuam i hiam cih leh, amah pen si dinga kigenkhol sitset siavuante nih vei sinsen a genkhol. Tua tungtawn panin ah a pasal i huhna tawh a nupa thu ci ni maw. A nupa thu, a pasal i gen nai zongin, a zi i gen nai zongin ah, tua danin ah kammalte gen suk ding hi hang. Nak thupi lua a tawp dong na et leh nang a dingin ah hamphatna khat teitei na ngah ngiat ding hong lamen ing ei maw. Awle, i thu ah i lut suk ma in ah subscribe nong na meksak inla, a mek nai lo na hih leh, a mek khin na hih leh nong na share sak unla, comment no i nong thapiak nop dandan hong comment hong gelh vua le maw. Awle, i thu ah lut suk ni in ah, kei pen ka kal puak kham in ah, na cihtakin ah na in ah, a na mahmah kal puak khamna hi a, pai zong pai thei nawn lo in ah, tua bangin ah ka om tak ciangin ah siavuante kiangah ka va kipuak a, siavuante in ah bang ci hiam cih leh, ka laisai, ka laisai, Pi-Paul aw, nang pen hih zahta na kal puak kham a na sih loh pen lamdang taktak ei. Kal puak khamte maw, hih teng tung nawn lo dinga kong um mawh zawk hi. Bang hiam cih leh, kal a puak khap khit takteh, tua a themteng in ah i thagui, i thatang, i siguite ah tua a themteng lut mang ahih manin ah nuntak theihna ding lampi pen a om nawn ngiat lo hi. Nang pen nungta a hih teng nong tunna pen na Pasian hang hi ding hi, ci-in ah siavuanpa in ah hong gen hi. Tua ciangin ah siavuanpa in ah a na sap ngiat khat na na om a, tua pen kua hiam cih leh, misi a om ciangin ah khankhuk a topa, ahih kei leh misite a zem, a puah, a bawl, tua danin ah misi a kikoihna khancing, a inncing tua pa ahi hi. Siavuanpa in ah tua pa na na sam in ah, lamdandan ka dam lo pen a lamdandan hi dan hi ven ci-in ah, amau pen na na kilawm ta uh ahih manin ah na na sam hi. En dih ve, mihingte ngaihsutna panin ah hih pen sih loh nading lampi a om vet lo hi. Ko siavuante in ka sinna tungtawn pan un ah hih dan pen bel sih ngeingei nadinga ka sin uh hi in ah, tu-in ah hih nu pen hong si vet lo mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian nasep theihna, Pasian nasepna pen hih nu tungah pen kilang hi. Mihing tuat ni tawh tuatin pen dam nading om nawn peuhmah lo hi, ci-in ah gen in ah, tua ahih manin ah tua misi khan a topa ci ni, misi a kempa ci diam aw, misite kikoihna inn a cingpa in ah lamdang sa lua mahmah ahih manin ah amah bangin ah, na biak Pasian kua hiam, kua hiam na biak, ci-in ah dong in ah, Jesu hi, ci-in ah a pasal in a gen takteh, aw, tua hi takin ah, ci-in ah Jesu bia in ah piangthak hi ci zen ahi ve. Nak thupi lua maw. Tua panin ah tua a kal puak khamte siavuante in ah at in ah hoih takin ah bawl in ah hong dam kik hi. Tua panin ah khatvei, tua zawh kum 4 khit ciangin ah khatvei hong dam lo diang kithawi in ah, a pasal in a gen hi in ah, ka zi in ka lu puak kham zezen ei, na lua, na lua, na lua, ci-in ah awng kei hi ci. Tua leh kei zong a bang hi peuhmah zezen ei a, tua lu puak kham koi maw, ci-in ah ka va et phei leh ka zi pen na na tuk hi ci. Tua ciangin ah ka hoho hangin ah khua phawk nawn peuhmah lo. Ka lu puak kham a cih zong pen aman a thei lo, a na hai ciak khin na hi ta hi. A lungsim zong mawk ta in ah, a lungsim zong am hi. Tua tak ciangin ah a na hai pau gawp na hi a, ho leng zong pongman in ah hong dawng thei nawn lo in ah a ut peuhpeuh pau ta hi. Tua ciangin ah siavuante kiang ka va tun pah uh a, ambulance tawh ka tai pah vingveng in ah siavuante kiang ka tun uh takteh siavuante in ka laisai, ka laisai peuhmah aw ei, ci-in ah lamdang sa lua hi. Tua leh ko pen tua dana ka zi a tuk khit phet ciangah a paipih ka hih manin ah, kai lua cih bang zong om tuan lo hi napi in, siavuante in ah bang ci hiam cih leh, A bang a cia tu tantan a hih hong paipih pan kai lua uh cei piang nawn mahmah kei. Bangbang ahi zongin ah mihing i hih manin ah mihing ngeina tawh i tuat kul ahih manin ah piang nawn lo hi. Hih pen a hun a kithei lo bek hi a, bang hun ciangin ah man ding cih pen kithei lo bek a, ahi hang i thei in ah man ngeingei ding hi. A si ding hi ta hi, ci-in ah a pasal kiangah siavuanten gen hi. Tua le a pasal in ah, aw, hi mawk maw, ci-in ah dah in ah thu ngen thu ngen in ah khoih man om nawn lo hi. Ni khat zong khan nawn lo ding hi, ci ta, nai 20 le nai 4 zong khan nawn lo ding a ci uh hi napi in, hong sawt hong sawt, hun hong pai hong pai in ah nai 20 le nai 4, ni khat hong cin takteh kei zong ka lawmnu ka et leh si lo ahih manin ah siavuante kiang pai in ah, si ding a na ci uh pen tun si lopi, bangbang hi leh na theih tawp hong suah unla, hong hanciamsak teitai ve vua, at kulte a om leh hong atsak unla, paih kulte a om leh hong paihsak unla, na hih theih tawp un hong hihsak mai un, ci-in ah ka va gen a. Tua ciangin ah siavuanten, aw, hi mah ei, tua hi leh sem ni ei, hong ci pah bilbel in ah, tua le siavuanten kithawi in ah ki-atna room sungah tua danin lutpih hi. Nai 4 sung bang ka lawmnu pen at uh in ah sawt mahmah hi. Bangci hi ding hiam? Tumtan nena phal zan gai liang a hiam, tanvei sawt ci-in ah ka lungkham mahmah in ah tua danin ah ka om hi. Ahi hangin ah ka omna mun panin ah thu ngetsak sak, thu ngetsak sak in ah tua danin ah om in ah, tua ciangin siavuante in ah atna tungtawn panin ah, ki-atna room panin ah hong paikhia in ah, at lum sam lo. Ahi hangin ah tua dan a lamet huai lua hi lo, hoih tuam tuan khol lo. Tua ciangin ah ken zong thu ngetsak sak in ah, Topa, na tanu damna hong piaksak in, ci-in ah thu ngetsak in ah, ahi hang Topan zong ka thungetna teng dawng pah in ah damna hong pia pah tuan lo. In ah thungetna pen Topan za hi, hong dawng mah hi. Ahi zongin ka ngetna dan lian in ah hong piangsak het lo a, ahi zongin ah tua danin ah thu ka nget nget tak ciangin ah ka lungsim sungah bang kilo hiam cih leh, Piancil a lian 1-na sung hong kilo hi. Pasian in leitung vantung piangsak cih pen hong ka lungsim sungah hong lian mahmah in ah, aw, Pasian in khuazing pan khuavak piangsak, a om lohna khat panin a omna khat piangsak. Tu-in zong ka lawmnu dam lohna pen damna tawh hong laihsak thei ding hi, cih pen upngeuna nei in ah, tua dan a thu deihtak ngen, deihtak ngen, dam tuam tuan lo hi. Tua ciang ka lungkia tuan lo ahih manin ah thu ngen ngen, ka lungsim ah bang hong suak leuleu hiam cih leh, thu deihtak a ngen a, khat le nih lung kituak a thu i nget nak leh Topan dawng hi cih pen ka lungsim ah hong lian mahmah leuleu hi. Tua le kei zong lawm ding zong in ah thu ngen leuleu in ah, deihtak in ah ka lawmnu a ding thu ngetsak, hong dam tuan lo hi. Tua ciangin ah mihing hihna pan bel ahih leh ka lung zong nem pian mahmah hi. Ahi zongin ah tua danin thu ngetsak sak, thu ngetsak sak in ah ka lungsim ah bang suak leuleu hiam cih leh, Jesu in ah nuntakna hi a, Jesu in ah nuntakna hi, cih pen ka lungsim sungah letcih takin hong lian leuleu in ah, Lungdamna Johan sungah kigelhna mah bangin ah, Jesu in ah nuntakna hi, cih pen, tua pen ka lungsim ah letcih takin hong lian hi. Tua tak ciangin ah Jesu pen ka gumpa, ka topate lakah khat hi cih bangmah hi lo a, ka gumpa vilvel hi, ka topa vilvel hi cih pen um thei sang thei sitset. Tua panin ah Jesu aw, na khut sungah ka innkuan nuntakna hong ap ing. Tua ahih manin ah hih ka lawmnu i nuntakna pen nang bek in ah nuntakna pia thei hi teh. Nang bek in ah committee cih zong a kul vet lo in ah nangmah in sem thei hi teh Topa. Jesu aw, tuni in ah ka innkuan sung vai, ka zi nuntakna vai, kei nuntakna vai khempeuh tavuan hong la in, ci-in ah ka lawmnu Pasian tungah a ap in ap mai ing. Ka cih theih dan ding om nawn lo, ngen nawn lo, a ap in ap ing. Topa damna hong pia in ci-in ngen nawn lo ing. Na khut sungah ki-ap ung ka ci ziau mah hi. Tua panin ah ka lawmnu pen a gong khawng zong a keu mang. Tua dan a a keu sitset hi mah in ah tui zong a valh thei lo. Ka lungsim sungah bang om leuleu hiam cih leh, siavuante kiang pai in, ka lawmnu pen tu-in hei cih zawh hong sawt ta ahih manin ah bangbang hi leh an i piak kul hi. An i piak kei leh pen a gilkial lua mahmah ding, amah pau thei lo bekin a gilkial lua ding hi ka cih leh, siavuanpa in ah bang ci hiam cih leh, lawm aw, hih an pia lecin ama i kam sungah ciltui ci ni, hih i gong a nalsak nading pen tua dan om vet lo, keu sitset hi hong ci in ah, en dih ve, computer tawh ka et uh hi. Hih dan in ah a sunglam keu cihtakin keu ahih manin ah valh thei lo ding. A zenzen in ah a lei panin ah valh mah le a gong ah nal nawn lo, keu cip ahih manin, ham cip ahih manin ah tua tengah awk leh amah pen a husanna zong buaihuai tuam ding a hong si ding hi. Tua pen na kizo hiam hong ci in ah hong dong hi. Tua le kei zong ka hihkhial kha tam, koi ci dan ahi tam ci in ah ngaihsun in ah, bangbang hi leh khialh le khialh, ka lawmnu pen an pia ding hi hang ci in ah ka gen hi. Tua le siavuanten zong hih a nuntakna, ka lawmnu i nuntakna a gong sung le a kam sung khawng pen amah a na en sitset uh ahih manin ah tua pen hoih tak a hong en kawm in ah an pia ding hi hang ci in ah hong gen hi. Kei zong hi mah ei ci in ah, tua ka lawmnu i nuntakna ci ni a, ahi ama i pumpi pen computer tawh et theih tawp amau na en, ken an pia hi. Lawm aw, tu in ah an hong pia ding hi. Bangbang hi leh na gilkial lo ding ahih manin ah Topa in ah an na nek nak leh damna hong pia ding hi cih pen ka lungsim sungah lian lua mahmah ahih manin ah hih an pen ne in. Jesu min tawh ka valh hi ci ngiat inla, ken zong Jesu min tawh kong pia hi hong ci ding hi. Tua ahih manin ah Pasian vangliatna mu ding hi hang ci in ah ka gen hi. Tua le ka lawmnu lang dawng zo la hi nawn tuan lo ahih ciangin kei zong ka lawmnu kiang na lungsim pil a pil lam ka thei hi, ka pau khempeuh thei cih hong thei ing. Tua ahih manin ah hih an pen Jesu min tawh kong pia hi. Jesu min tawh valhsuk in ci in ah thu pia in ah, tua le ka lawmnu in ah a kam bel ka sak tawm in ah tua ciang an bak khat koihsuk hi. Tua le a lamdang mahmah dan pen Pasian hoihna hong kimut, hong kilang takpi in ah, tua a an pen computer pan a en pan a siate, siavuante nangawn zong a et hi in ah, a an pen a gil sungah tumsuk thei mawk. Tumsuk thei lua ahih ciangin siavuante nuam lua, kei bek hi lo, siavuante zong nuam, a omna mun khempeuh pan va lamdang tak hi ci. Deihtak a zoom in ah a et phatphat uh ciangin tua an ka piak lian ciangin a kam sungah a cil tuate pen hong kitam kha lian, tui bang hi leng phul lian, tua pan a hong kinelsak in ah a na valhsukna hi mawk ahi ve. Tua pan a pen Topan hih ka lawmnu pen dam siangsak taktak ding ahi ve maw cih pen ken lametna le upna nei ngiat pah. Tua dan in ah ka lawmnu in ah an hong ne in ah hong nek tak ciangin ah ka lungdam lua, dam siang ta ding hi hang ei, ei pen cidam in ciah ding hi hang ei ci in ah, tua dan in ah lawp in ah ka om laitakin ah khatvei le a pualam a kiom zel, khatvei le a sung a kiom zel ahih manin ah ICU khan ah a nawl ah ka om laitakin ah papi khat in ah bang ci hiam cih leh, "Aw, pu aw, na lawmnu a dam lo maw?" hong ci in ah, "He," ka cih leh, "A dam zo diam?" hong ci in ah, "Dam zo ding," ci. "Bang natna hi a, bang ci dan hi a?" hong ci in ah, "Tua dan, tua dan hi ven," ka cih leh, "Dam zo ding maw?" hong ci in ah, "Dam zo in," ci a, "Ken thu ngetsak hi veng. Dam zo peuhmah lel in teh," ka cih leh, "Thungetna in a damna maw? Jesu in a tua dan in a damna pia thei maw?" hong ci in ah, "Pia thei e, pia thei e, dam ding, dam ding," ka cih leh, "Tua hi leh maw, ko zong tu in ah dam lo, ka ta a luppi hi a, thu ngetsak lecin dam dingin um veng aw, tua dan in thu ngetsak ve," hong ci in ah, "E, na omna vong paipih aw, thu ngetsak leng dam lel ding hi, Topan damsak nuam peuh leh dam peuhmah lel liang in ci," ci in ah ka ho khit ciang, "Tua hi leh nuam mah si ngeng, pai ung, pai ung," ci in ah kei zong pai phei hing. Tua le a tapa ka muh lian ciangin ka lasa mawk aw ci kha kai ve. In ah kihta pian, ka mihing hihna lampang pan a kihta pian in, bang hang hiam cih leh, a tapa pen mawtaw tawh hih dan a tangtak a amau a tai kitaih lian hi in ah, a lu khawng kha in ah, a lu pen gol cihtak a gol in ah, tua ciang bawk velval in ah, tua pen i paih tawh, i phim muk tawh kisun ziuhzeuh in ah, tua pen a tua bawk a tui pai teng pen a hupkhakna pen paih mun li mun nga kibulh teptap. Piang mahmah lo, ka muh phet a ka cik zel lua. Ka lasai Topa mawk aw ei ci kha. Ahi hang a Pasian muan lohna hi loin kei mihing hihna pan a ka kimuan loh man hi in ah, Topa tungah thu ngen ni ei ci in ah, Topa tungah thu ngen in ah, Topan damna hong pia ding hi. Patau kei un, dam ngeingei ni uh ci ei ka ci pah lian hi. Tua ka thungetna panin zong Kha Siangtho in theihna hong guan in ah, dam ding hi cih pen theihtheihna khat hong guan mawk hi. Tua le dam ding hi uh teh ka cih mah bangin ah, ko pen kal 6 sung zato lum in ah, tua kal guk sung pen hun tomno khat hi. Bang hiam cih leh ka lawmnu pen khuak lam man lo, hong dam hanhan. Tua ciangin a natna khempeuh pan hong dam hanhan, nisimin hong dam hanhan. Kal guk pen nuam lua ka hih manun ah tomno khat hi. Dah leng ni khat zong sau a, ahi zong kal guk pen ko a dingin ah hun tomno hi. Tua ka ciah khit deuh uh ciangin ah, hih den a ka gen, thu ka ngetsak ka cih a lugol mahmah pa pen, tua pa pen amau zong ciah dingin ah hong phone lian in ah, ko zong dam in ah tu in ah a ciah ding hi ung ci-in ah hong hawh hi. Ka lawmnu la thu ngen in ah tua tungtawn Pasian damsak. Ka kianga omte uh zong thu ngen in ah Topan tua tungtawn in ah damsak hi. Tuni in ah mihingte in ah, siavuante in ah dam zo nawn kenteh a cih nih vei sinsen a bei dong uh, a lung uh kia, siavuante mahmah zong lungkia hi mah ta se leh, lungkia ngiat lo a Pasian kiangah i lungsim khempeuh i tut a, i lunggulhna khempeuh i tut nak leh, tua khempeuh hong sepsak thei pa pen i biak Jesu hi. Halleluiah. Ka lawmnu in ah dam siangthona a ngah sinsen mah bangin, tua pasalpa in ah dam siangthona a ngah sinsen mah bang un ah, a nih un ah dam siangthona a ngah mah bang un ah, hih damna a ngahna pen kei hang hi lo in ah, i biak Jesu hang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in sep lah a nei ngiat lo, bawl lah a nei ngiat lo, aw, i biak Jesu hi mawk lo hiam? I haksatna khempeuh ama kiangah tun ding nong deih hi. I lunggimna khempeuh ama kiangah tun ding deih hi. I lungsim khempeuh amah piak dingin ah hong deih mawk hi. Tua Jesu in ah minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Aw, Jesu pen i nuntakna pi ngaihsut a, i nuntakna Jesu bek mah number one a a zang tawntung dingin ah Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen.